Prezidente José Ramos Horta konsidera Fretilin uluk no agora la hanesan. Fretilin agora radikál liu. Xefe Estadu hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira, loron 20 fulan Novembru, tinan 2024, hafoin abertura semináriu internasionál kona-ba direitu ekonómiku, sosiál, kulturál no área fronteira, iha salaun Hotel Novo Turismo, Lecidere, Dili. Horta dehan, iha eleisaun parlamentár sira uluk, Fretilin hetan asentu boot iha Parlamentu, maibé agora tun ne'e tanba hahalok lideransa partidu nian ne'ebé radikál liu. Fretilin di'ak liu konsentra ba imi-nia organizasaun. Fretilin ne'e hahú 2002, kada eleisaun mai lakon, kada eleisaun mai lakon, tun, tun, tun. Uluk 57 kadeiras, agora 19 de'it. Tanba líder sira hahalok rasik, tanba deputadu sira hahalok. Sira hanoin sira ko'alia hakilar radikalizmu 75 nian sira ko'alia iha be Parlamentu ne'e povu la haree. Povu baruk kuandu rona sira hakilar, ema la liga liu. Ó haree be deputadu ida ne'e, be hakerek iha Facebook ne'e, ó haree sé mak lee, ida ka rua. Nia feen karik mak lee, ema seluk la lee. Di'ak liu konsentra ba ida-ne'e la liga. Oh, ida-ne'e. Ha'u bá fó la iha bardian, la iha bardian. Ha'u be bá férias, ha'u mak selu, ha'u-nia viajen, kuaze ne'e. Malu, klaru, ne'e? Ha'u-nia amigu sira mak oferese. Buat barak ha'u mak selu, ha'u-nia viajen bá fó, bá estranjeiru, ne'e? Ofisiál, ne'e? Ha'u úniku prezidente iha mundu ke lori de'it ema na'in-tolu, na'in-haat, na'in-lima. Kuandu rai seluk mak selu, sira mak oferese, talvés lori liu. Ne'e duni ha'u hatete ba kamarada sira, jerasaun 75, jerasaun foun, partidu sira-nian. Di'ak liu preokupa ho imi. Tanba depois kuandu eleisaun foun mai, keta mai namora ha'u para ajuda imi. Depois ha'u sei hatudu sai ba vídeo be sira ko'alia, ko'alia barak ne'e, ha'u sei hatudu sai hotu. Agora mak ita haree took be eleisaun ne'e, ha'u sei ko'alia saida iha eleisaun mai. Reportajen Sabina Sansa ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.